So we all must lend a helping hand. We are the world. We are the children. We are the ones to make a brighter day. So let's start giving. Oh, there's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we make a better day, just you and me. When you're down and out, and there seems no hope at all. But if you just believe, there's nowhere we can fall. Well, let us realize oh, that a change can only come when we Stand together as one. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me. It's true, we make a better day. Just you and me. All right, let me hear you. We are the world. Yeah, we are the children. Let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me. Come on now, let me hear you. We are the world. We are the world. We are the children. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we make a better day. Just you and me. Yeah. We are the world. We are the world. We are the children. We are the children. We are the ones who make a better day. So let's start giving. So let's start giving. There's a choice we're making. Yeah, we're saving our own lives. It's true, we'll make a better day. Just you and me. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. Well, send them your heart so they know that someone cares and their lives will be stronger and free. As God has shown us by turning stone to bread. And so we all must lend a helping hand. We are the world. We are the children. We are the ones to make a brighter day. So let's start giving. Oh, there's a choice. السلام عليكم خوتي، وان شاء الله تكونوا بخير. الفيديو تاع اليوم راح نقدم لكم بعض التمارين لعضلة الظهر. وسمحوا لي، عندي واحد 3 mois ما حطيتش les vidéos، كان عندي كما نقولوا كنت مشغول شويه بزاف. اليوم راح نقدم لكم اربع تمارين لعضلة الظهر، وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. Bon، الفيديو هذا قمت باعداده في قاعة كمال الاجسام بالمتجة الجديدة. Bon خاوتي، ما تنساوش تابوني في la chaîne، وكذلك ضغطوا على زر الجرس والاعجاب بالفيديو، وكذلك ما تنساوش من يعطيك الصحة يمتلك الأمل، ومن يمتلك الأمل يمتلك كل شيء. Bon، تبدأ الفيديو هذا وإن شاء الله يعجبكم.